Shwmai a chroeso. Wel, yn y wers yma fyddwn ni'n dysgu sut i greu darlun arallfydol o'r gofod gan ddefnyddio sgiliau sylfaenol iawn o ran arlunio o fewn Adobe Express, ond fel welwch chi, gyda'r brwsys anhygoel sydd ar gael i ni i'w defnyddio, allwch chi greu rhywbeth anhygoel fel hyn. Wel, dewch i ni gael clatro bant. Dyma ni ar dudalen cartref Adobe Express. Os hoffech chi newid draw i ddefnyddio Express yn Gymraeg, cliciwch ar yr avatar yn y cornel top ochr dde, ac yna dywyswch Settings, gosodiadau. Gyna, yn y gwymplen gyntaf yma, mae angen newid o'r Saesneg i'r Gymraeg y dewis cyntaf fan hyn ar dop y rhestr. Nawr te, ni'n mynd i fod yn arlunio, felly sgroliwch lawr a dewch o hyd i'r cerdyn oren sy'n dweud creu llun. Cliciwch ar hwnna mwyn agor y golygydd arlunio. Nawr, y peth cyntaf sy'n angen i ni wneud yw llenwi'r canfas gyda phaint D, felly dewch i ni gael mynd draw i'r brwsys ar y chwith, a gyda'r brwsh crwn caled a'r paint yn ddi, dewch i ni gael mynd am maint y brwsh yr holl ffordd lan i'r top, a nawr allwn ni beintio ar draws y canfas i gyd fel hyn. Nawr, dewch i ni gael creu y cymylau nwy lliwgar sydd yn y gofod. Nawr, i ni'n mynd i ddod o hyd i'r brwsh sydd angen nawr yn y defnyddiau celf. I ni'n chwilio am y brwsh dyfrlyw, felly sgroliwch lawr a dowch o hyd i'r brwsh dyfrlyw, dyma fe fan hyn. Nawr, unwaith eto mae angen i maint y brwsh i fod lan ar y mwyaf posib, ond y tro yma dewch i ni gael defnyddio lliwiau gwahanol. Beth am y glas tywyll yma a'r porffor ac efallai'r pinc. Na i ddechrau gyda'r glas tywyll. A beth dwi'n mynd i wneud nawr yw tonnau ar draws y canfas fel hyn. Falle bod rai ohonyn nhw'n dod tua hanner ffordd, rai yn mynd yr holl ffordd ar draws. Just creu y tonnau yma. Dewch i ni gael dewis falle rhyw liw gwahanol. A bod nhw i gyd chi'n gweld yn symud mewn rhyw donnau bach diddorol. Sdim angen mynd dros ben llestri, oherwydd nesaf dewch i ni gael roi rhyw ser pellenig. Nawr ar gyfer hwn, mae angen y brwsh sialc arno ni, felly dewch i ni gael sgrolio lan, ac ar dop y rhestr y defnyddiau celf, fe welwch chi y brwsh sialc. Felly cliciwch ar hwnna. A'r tro yma, dwi'n mynd i ddefnyddio y brwsh glas golau yma, ac unwaith to gyda'r maint yr holl ffordd i fyny. Be dwi'n gwneud tro yma yw nid llusgo, ond just clicio. Just clicio yn unigol, just un clic fach ar draws y lle fel hyn. A falle beth am y pinc golau. Ambell i glic. Ambell i glic ar draws y canfas. Hyfryd iawn. Nawr, beth am ser yn fflachio? Wel, os ddewch chi draw fan hyn i'r dde, fe welwch chi bod yna gategori o frwsys o'r enw'r brwsys addurniadol. Cliciwch ar hwnna, a nawr ni'n mynd i sgrolio lawr a dod o hyd i'r brwsh tân gwyllt. Right, cliciwch ar hwnna. Nawr, beth am i ni ddefnyddio paint gwyn am y tro cyntaf heddi? Clic ar hwnna, a dewch i ni gael dod lawr am maint y brwsh. Yn eitha bach. A beth dwi'n mynd i wneud yw just clicio. A os cliciwch chi ddwywaith, tair gwaith, fe welwch chi bod yr smotyn bach yn fwy o seis. Dewch i ni gael dod o'r brwsh ychydig yn fwy. Dewch i ni gael... hwnna ni'n fawr yn dyddi. Hwnna ni. A beth am lew arall? Beth am falle pinc yma? Brwsh bach yn llai. Dyna ni. Just ambell i fflach fach yn bwyty'r lle. Iawn, un brwsh bach arall te, sgrolwch lawr i waelod y brwsys addurniadol, bron i'r gwaelod, ac fe welwch chi y ffon wreichion. Nawr, mae'r brwsh yma yn un llawn hwyl. Llwn ni osod y lliw i liw rhywbeth fel y pinc yma, a dewch i ni ddod lawr ar maint. Nawr, pan dwi'n clicio, drychwch beth sy'n digwydd pan dwi'n clicio yn yr un man sawl gwaith. Mae e'n rhoi gwahanol liwiau i ni. Felly, cliciwch sawl gwaith yn yr un man, a falle triwch gyda wahanol feintiau o frwsh. Fel hyn. Falle un ychydig yn fwy to. I ni wedi creu ein gofod, ond mae'n edrych tyma bach yn rhy brysur hyn o bryd, felly mae angen tawelu y cyfan i lawr. I wneud hynny, i ni'n mynd i fynd nôl i'r defnyddiau celf,
A'r tro yma, i ni'n mynd i chwilio am y llenwa dyfrliw. Nid y dyfrliw ddefnyddio ni i greu'r cymylau lliwgar, ond o dan hwnna i'r chwith, dyma'r brwsh y llenwa dyfrliw. Dywyswch y brwsh na, a gyda y paent yn ddi, a ar y maint mwyaf posib, be dwi'n gwneud nawr yw just peintio nôl dros ambell ddarn. Dwi'n meddwl sydd ychydig yn rhy brysur. Enghraifft, dwi'n meddwl bod y ser yma fan hyn ychydig yn rhy brysur. Felly chi'n gweld, allai just peintio nôl drosto nhw gyda y llenwa dyfrliw. A be mae hwn yn neud yw creu rhyw syniad o bersbectif bod yna rai darnau o'r cefndir yma yn agosach neu ymhellach bant na'i gilydd oddi wrtho ni. Os ych chi'n teimlo bod chi wedi mynd tymed bach dros ben llestri gyda eich lliwiau a'ch paent, yna defnyddiwch y llenwa dyfrliw gyda phaint di, dyma ni i gael creu tymed bach o bellter yn ein cefndir. Gwych. Reit, wel, i ni'n barod i greu y seren fawr gyfagos i ni. I wneud hynny, mae angen i ni fynd nôl i'r brwsh cyntaf oll. Felly, dewch i ni gael mynd nôl i'r brwshes sylfaenol a dewis y brwsh crwn caled fan hyn. A i ni'n mynd i ddewis y paent lliw melyn hyfryd yma. A beth dwi'n mynd i wneud yw mynd â maint y brwsh unwaith eto'r holl ffordd i'r top, y mwyaf posib. A beth dwi'n mynd i wneud yw just clicio unwaith ar y cynfas i greu un cylch melyn. Clic. Fel na. Os nad ych chi'n hapus gyda fe, allwch chi wastad gamu nôl a trial to. Dwi eisiau cadw fe i un o'r ymylon, fel bod lle gyda ni falle i blaned arall fan hyn, ond mae hwnna'n edrych yn hyfryd fyna. Nawr, dwi ddim yn edrych llawer fel hael ar y foment, dwi ddim yn edrych fel cacen gaws blas lemon, felly dewch i ni gael ychwanegu fflamau i hwn. Nawr te, dewch i ni gael mynd nôl i'r defnyddiau celf i'r brwsh dyfrliw. Nethon ni ddefnyddio nôl ar ddechrau y fideo, dyfrliw fan hyn. A gyda'r brwsh dyfrliw, dwi'n mynd i wneud siŵr bod y maint yr holl ffordd i fyny'r top eto, a dwi'n mynd i newid draw i'r paent lliw oren yma. A na gyd sy'n angen i fi wneud nawr yw wneud rhyw swish o amgylch canol y seren yma. Chi'n gweld fan hyn? Rhywbeth fel yna. Allwch chi fynd to os ych chi eisiau. Allwch chi fynd gwmwnwyth eich chi moyn. A dim ots os mae yn neidio i ffwrdd fel hyn, oherwydd pan ych chi'n gweld lluniau o ser a'n hael ni yn enghraifft berffaith o un ohonyn nhw, mae yna fflamau neidio i ffwrdd o wyneb y seren. Felly, ychwanegwch chi gwmynt a chi moyn. Unwaith to, os ych chi'n teimlo bod chi wedi rhoi gormod, allwch chi gamu yn ôl. Wel, dyna ni, mae'r seren yn edrych yn wych. Beth am blaned fach gyfagos? Wel, dewch i ni gael defnyddio'r un sgil eto te. Dewch i ni gael mynd nôl i'r brwsys sylfaenol. Dewis y brwsh crwn caled. A'r tro yma, dewch i ni gael newid i'r paent glas oeraidd yma. A fe ddewn ni lawr y maint y brwsh i tua cwarter ffordd felly. A be dwi'n mynd i wneud yw just clicio unwaith eto. Clic. Dyna ni. I greu planed fach las. Nawr, licen ni bod yna rhyw niwl yn dod oddi ar y blaned yma. Felly, ychwanegu'r niwl, beth na i yw cadw yr un lliw glas gole, ond yn hytrach na'r brwsh crwn caled, dwi'n mynd i ddod i'r brwsh drws nesa, ton feddal, a dwi'n mynd i ddod a maint y brwsh yr holl ffordd i fyny'r mwyaf posib, a dwi just yn mynd i glicio unwaith yng nghanol y blaned yma. A gwylwch beth sy'n digwydd. Dyna ni, ni'n cael rhyw niwl oeraidd. Os ych chi'n cadw mlaen clicio, mae'n ychwanegu mwy o'r niwl. Chi byddwch yn ofalus, yn credu bod fi wedi mynd rhy bell fyna. Dyna ni. Wel, beth ych chi'n meddwl am hwnna te? Am ddarlun ben gydag o'r gofod. Cofiwch arbed eich ffeil gan glicio lan fan hyn y cornel top ochr chwith a rhoi teitl addas. Ac os hoffech chi ddefnyddio'r ddelwedd yma neu argraffu hi, cofiwch bod modd lawr lwytho fan hyn yn hawdd i'ch dyfais, neu wrth gwrs rhannu dolen gweld yn unig, fel bod unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen yn gallu gweld eich darlun hyfryd chi wedi gyhoeddi
ar y we. A dyna ni, gobeithio wnaethoch chi fwynhau. Athrawon, dilynwch y ddolen sydd ar waelod y sgrin nawr os licech chi gael rhagor o wybodaeth am y hyfforddiant a'r adnoddau i gyd sydd ar gael am ddim i chi i ddefnyddio Adobe Express yn y dosbarth. Ond am nawr, hwyl am y tro.